52 þér. 50. Næstu best. Ég er að koma mér út þarna. Ég er alveg að koma í kistinu. Já, kemst. Ekki áhuga því. Það er bara þetta að hugsa það og hvernig það er það. Nei, ég er alltaf góð að finna. Fjóða skiptir að finna. Hei! Þetta er fyrirskilt sem ég búið að segja. Bara út með það. Nei. Jú, 100. Já. Alltaf maður. 139. Topp. Halli segir að það sé stúdsköldur. Hvað? 139. Já. 170 eða 167. Það er erfiðast 167. Já, eða 167. Já, þú getur ekki þetta samstað. Þetta er ekki svarið? 140. Það er það fyrir. Það er það. Ah, 98. Hvað er eftir í 140? 100. Þetta er merking. Hvað er þetta? Húber. Ég Nei. seint, er það? 9. Bingo. Alveg.
Jú, ég sang. Jæja, þetta nú aðeins og hátt. Við ætlum að fara að byrja eftir augnablik. Það er pínu vesen á öðrum stöðum, þannig að við erum aðeins að bjarga því. Komið með Jæja, Jónatan, geturðu lækkað þess í mér? Þó ég vilji það ekkert frekar. Ertu byrjað að spila? En að lækka í mér að staði? Nei, það skiptir ekki máli. Herðu, jæja, velkomin á Bullseye. Þetta var bara met þáttaka, þannig að við þurftum að fara á 3 staði. Þetta er hérna. Þurftum að fara á 3 staði og það er búið að vera smá svona örðuleikar. En við ætlum að byrja þetta og við ætlum að minna á nokkra reglur og það er vatn er aðeins leyft á keppnisstað. Símar á silent og heyrnartól í eyrum mega ekki vera nema að læknisráði og það er bannað að vera með höfuðfat nema á trúarlegum ástæðum. Við erum að tala að við ætlum bara að bera virðingu fyrir náunganum, við erum rosalega mörg og við verðum aðeins að passa upp á það. Og það er eitt sem ég ætla að biðja ykkur Þið eigið ekki að láta bíða eftir ykkur á línu. Það er bara orðið svo þreytt. Þetta bara, þú veist, við vitum þetta öll. En jæja, Kristjánsdeildin A er á spjaldi 24 og 11. Alexander, Haraldur, Kristján, Árni Ágúst, Jón Bjarmi og Pétur Rúrik. Og Halli Birgir Sveinn Árkalli og hann er að sinna þessum riðli. Kristall B er Hörður, Kalli, Antoni, Jónatan, Vítor og Óskar og ég ætla að beða Óskar að sinna þessum riðli. Ég gef mér penna eftir. Hérna, já. Gull A, ég veit ekkert hvað þið er að vera. Gunni Hó, Alex Máni, Björn Steinar, Einar Gíslason, Steinar Sævarsson og Arnar Þór. Gull B er Siggi Tom, Margeir, Alex Máni. Má ég beða að taka þennan riðil. Siggi Tom, Margeir, Lúkas, Guðni, Bragi og Helgi Freyr og Bragi. Það beða þig að taka þennan riðil. Silfurdeildin er á spjaldi 1, 2 og 3. Það er Kári Vagn, Bjarki, Halli Smári, Gunnar, Hraunar, Daniel, Kristinn Sveinn, Rúnar Freyr og Baldvin Þór. Og Rúnar Freyr sinnir honum spjaldi 4, 5 og 6 er Hatti, Kristján, Þorgeir, Orri, Jóhann Fróði, Tryggvi, Ólafur, Píut og Herbert. Og Herbert sinnir þessum riðli. Ég ætla að biðja þá sem ég er búin að segja að sinna riðlunum að koma og sækja blöðin. Bragi, Alex Máni og Herbert. Á spjaldi 16 og 17 er Björn Axel, Þorkell Már, Ásgeir, Guðjón Grétar, Guðmundur Fróðarsson, Hallgrímur Gröndal og Hugi Ómarsson og það er Björn Axel sem sinnir þessum riðli. Pappi er
Karl Víðir, Pavel, Ragnar, Stefán Atli, Þór Steinar og Hjalti Steinn og Karl Víðir syngja þessu riðli. Hvað sagðirðu? Nei, þú ert ekki þannig. Björn, gjör svo vel. Já, Bragi minn, gjör svo vel. Herðu, og Karl Víðir á að sinna þessum. Já, ég kem með penna til ykkar eftir smástrákar og stelpur. Ingibjörg, Barbara, Árdís og Lovísa, þeir eru á 15. Steinun, Sandra, Sara, Harpa og Ragnheiður er á, hvað er þetta Karl? Hæ? Já, nei, þú ert ekki að sækja henni, það er búið að sækja henni þér. Herðu, og það er á spjaldi. 14 og svo bara, þú veist. Og svo er það Snædís, Nadia, Linda, Emma, Alla og Karen. Tryggvi, nennir þú að taka hann fyrst að Herbjörg er eitthvað að leika sér? Snædís, þú bara kannski tekur riðilinn hjá Ingibjörgu. Gunni Hó og Alex Máni. Alex Máni kannski tekur riðilinn. Ok, hann er bara ekki hér. Alex Máni. Ég man ekki hvað ég var að setja á þess. Var ég búin að setja á? Svo eins og ég enn og aftur minn ég á. Ég heiti Arna og er mótstjóri. Pétur er með mér og Steinun er með mér. Þau eru að spila þannig ég ætla að biðja ykkur vinsamlega að reyna að tala bara við mig. Þau eru bara svona til vara. Og ég segi bara gangi ykkur vel og game on. Þú norða síðast.
Vinnandi hjá Samherja sko, þeir setja þetta sömu helgi. Það verður bara ekki leyft sko. Hörður sem byrjar að búa. Það er hægt. Suði, þetta er svolítið það ger alveg á sig. Já, það þarf að tjekka á þessu. Það var alltaf ákveðið að lækka í græðan. Það var bara 700,5 styrk í græðan. Ég held að séu reyfi.
er út. Hann átti tvisvar höfðu á búinu og fyrir bæði í græn.
fylgir bara.
64 eða 57, 64.
ég og Óskapir að búa.
hlut.
peysunni þegar maður fyrir líkt. Nei, ég veit það, ekki bara... Halldóra hérna þetta niðri. Ná að geta sett hýtbóltur á það. Hvað gera það? Spara kynningar. Það er svona ræðum það. Það heitar úti. Veistu það? Það er að út bara. Ég fer nú bara á barinn á meðan. Það var tíma að fara úr peysunni, sko. Ég veit það. Ég held að menn hafa verið að spila í peysuna. Ekki? Þannig bara ég það ekki. Fimmtíu. 25. Jónóttu byrjar.
27.
Hann að spila vel, sko. Bara mjög. Ljónin í það. Þú tókstu líka svo svakar út. Þú fikk það ekki mikið. Já. Ég óskar.
ekki að Vilnius. Hún fór í hana, ég var næstu að taka aftur tónvarpið. Hún fór í hana og skauði niður. Skauði í hana. Ég er búinn að spila það yfir 70 leikir. Nú er ég rétt yfir.
90 stigum. Fyrir eitthvað heldur spila. Ég líka. Ég á ekki. Aftur? Sem veitir með. Nei, það er hann. Sí, se toplé.
vel í dag samt. Kalla byrja? Nei, það er ekki alveg að marka. Það er ekkert kjallaugs núna. Það líkur það að setja heitur líkur. Ekki plús. Já. Það var góð tíma á það. Hörður að byrja að búla? Nei, þú. Nú, það var iPadinn og rugglum. Fyrir búla. Þú tekur 6 eftir mér. Ekki. Skæðis búin á sig heita.
Það er vel gert. Ekki vettið það. Vel gert. Það er leikir. Þetta eru skemmtilega leikir.
Jú, þetta var spennandi. Já. Þetta var bara, hver vildi taka út? Já, það er bara, jú, vá. Það tingur á mörgum útskotum. Þetta var í 80. Það var síðast við leikur, þá fór leikur að mörgum að mann. Það slæmi var þetta. Ég er hérna að vinna hérna. Ég er reynd að lifa það. Það var ekki tilbúið. Kannski mist síðustu ára. Þetta var bara... Það var það. Það var skemmtilegur leikur. Þú með vín? Gaman. Ég er miklu eldri en þú. Þú kom bann. Óskar, hvor á að byrja henni uppi? Já. Svaka leikur á móti mér og Herði. Björg Guð 3-2. Tappaðu svo? Nei, já, ég tappaði. Allt sem svo vinna það var óttalegi. Já. Það fekk 3 bílur. Það fór allt í vírana. Ég var svona hægri sinnaði nú. Þetta er allt í einn. Alltaf eitthvað ekki. Var þetta kettingin á það í Svartasjóðum eða? Það voru að biðja okkur að gera reiðstiga fyrir sig. Já. Hvað? Það er spurning hvað meginn þetta vilja við það. Það er hálfut.
ólöglegt sem þetta. Það er ég þarf ekki að skilja þetta. Ég sé þig kvöld allan. Takk bæ. Hvað segir þið? Hvað það heitir? Þegar 3 ára. Þú, ég var að tala í síman í beinni. Ýmst eitthvað í þessu fyrst. Ha? Hún sagði 25. 25. Null. Jónatan byrjar.
Þetta hefur verið betur en þetta. Ég er ekki létið því.
Já, já. Nei. Hann er dán. Það er búið samt ekki. Það er búin að vera.
Sveitarskóla.
25 eftir leik. Shoot.
bannað það. Ha? Það er ekkert sem bannað það. Hvað meinar þú? Má þetta? Ég fór að spila eitt leik í henni. Svo er þetta í... Og með húfu. Og nú... Finnur það var blæs kvöldu inn á hnakkanum. Já, þetta er virkuna hérna. Það er ekki nýlur að þú morgun. Ég meina heilsa þér. Finnur þú kaffi? Já. Kaffi hvað? Ég lægi, sko. Hvert var Halli? Slapp hvað við? Jú, ískallt, sko. Segðu maður skilja. Sem er svo að leika á það. Það var alltaf kveikt ljósinn en fórum á. Allt í einu? Sem við leika. Þið tapað það í kerta. Við tapað á kæri að maður ekki kveikt. Já, Bara hafa eitthvað. Bara hafa eitthvað. það er rétt. Það var að venjast til. Já. Ég kenni bara peysun. Gæti verið fara úr henni þegar nokkar. Það var að byrja það. Fyrir ekki það heitir. Alveg. Já, það skrifa svo smá. Já. Þannig að það er tygurinn. Þeir voru Kristján var Sóni. Já, þeir voru bara, veit ekki alveg af hverju það var að gera sig. Benefitaði Kristján mjög vel. Það var rosalega. Var hann ekki með 80? Hann fjögur nú, hann var samt ég tók það betur en Kristján og Kristján náði mig. Það svo ekki að skrifa það leik. Kristján Já. Svo synd, sko, það er leiði í nennis ekki fyrir þessu. Bara hver er með hæra afhverfið, svona. Já, það ekki. Ef það hentar mann. Það var bara svona áfæðinu þinn, þú vorst ekki tvo geðvegarleiki, sko. Sér komið tveir af hörmulegir með. Já, hörmulegir? Nei, hörmulegir. 81? Nei, hérna, sem hún tókst ekki út sem var Kristján. Já, Kristján Stað. Hún er svo óttaleg. Hver á ekki hörður að byrja búin á? Já. Já, það taka 6 frá þér. Og ég tek 9. 9 frá þér. 9 dagar. Það þennist þér. Það er hérna. Æja, hörður, þá maður að reyna að stríða þér. Já, þú varst að taka kallinn. Já, hann er veginn. Já, tókst eftir því. Þetta tók ég ekki. Ég horf á stáðið þegar ég var tilbaka. Ég fæ svona stjörnur í augunni. Það er svo góður. Nei, ég vann þér enda því hérna. Spilum. Já. Alli Þú tók er með. batterið í restinu um þér. Já, Alli tók með einn svona bara... Ég tók ekki maður þinn, sko. Við viljum alltaf spennum. En ekki er ég úr leik. Ég er svo leik heldur. Nei. Þá fæ ég 6. Ég er að reyna að láta hann að skrifa eins lengur. Þetta var síðustu 3 ár. Er það ekki? Ég er alveg rugglaður á þessu. Þetta var síðustu 3 ár. Er ekki búin núna? Já. Það er Árni. Er ég nær? Örlítið. Mikið. Bestu 7. Gangi vel. Áfram. Það er best. Áfram. Nei, ég var að meina bestu 7 áfram. Já. Ég var ekki að segja þér frá. Já, en áfram. Já, það er drjúið sig. Ja, ok, gefum hann.
Alexander Hörður. Við þessum leik. Nei. Náðu ekki að fylgja. Ég vil meina að ég sá. Bara Hörður. Besti gæði Íslands. Hver? Þannig. Best 6. 6 frá mér. Það er eitthvað bilað. Já, tókst þetta í? Kannski ekki mjög stráð. Kúla. Kúl.
þetta að taka svona smá síran og þú ert ekki svona stór bara. Já. Ég ætla að leifa þér að vinna með. Bara komst ekki svona lág. Þetta lífi búið. Svona bættir. Bara eins margar og þið viljið. Þið gætu að bóka það, ne? Já. Hver á ég fyrir að búla? 6 frá mér, fóttum við það? 6 með mér. Þá hefur við 2 inni, Vítor. Það verður bara langur helgi. Já, löng helgi. Station.
56.
6 gerð. Jú.
Nokkuð stór útskotum á réttum tíma. Samstæðana 120, 120, 102, 116. Þetta er til. Þetta var svaka leikur. Besti maður vann. Ég sá, það var alltaf bara í... Áriðins fínis, 96. Svona til að byrja með, svona. Já, fyrstu leikur voru við bara svona út af. Já, en samt. Fyrsti fyrir í 8. ára, svo er bara byggt að byrja. Þetta er Kristoffer. Það er ekki að Kristoffer. Ég er að æfa mig fyrir sjálfaballa. Sjálfaballa. Þú tekur næsta leik. Góð næsta. Ég er býtað með
ég held að Steinar að halda að skrifa að það kom harpa upp. Kaldara hér samt. Hún fær svona, ég fær svona í svona. 6 bílir sko. Það eru partibúðinni. Partibúðinni með þess. Alltaf einu þess. Alltaf þú að skrifa? Alltaf þú að skrifa? Steinun er að skrifa. Skrifa þú. Það. Eitthvað að kalla þér? Nei. Já. Ég er að rífast þetta stefnir. Ég ætla ekki að kalla það. Ég er ekki með röndi. Það fyrir að þau búið. En það. Allir skal vera kjappa. Það er það að gera. Ykkurt. Ég sé ekkert öðruvísi. Ég held að Sandra sé aðeins þeir. Professional. Gangi þér.
eitthvað að fikta eða? Nei, bara leikurinn fór bara út. Já.
skemmtilegast að lærast þar í 17. Herri, manneskja sem var vel kvöld á höndunum og ógæst. Ég veit ekki að andum í þessu svipið. Abfahrt.